What the hell? Shit! Shit! Another one! Aziya 6 tarík Epril, aziyar update óilde, ehón Amerikar hálot endilla hóraf óigiyoi, endilla hóraf óigiyoi, e Donald Trump ite Iranottún 48 gónta ceasefire or mang goijjé. Mani 48 gónta foijjonto Irane ziín Amerikare marer, iín bondó goríbolla mang goijjé dé eri. Toi Irane ki hoiyé hoi faro né? Irane saf saf gorí inkar gorí diba lage. Irane hoiyé dé, añára ehón honó ceasefire no goríyum, ar añára ehón zedún zagare, zedún cisore target gorír, iín beggín zari táibo. Irane saf saf gorí reject gorí diba lage. Goto hailla Amerikar F-15 jaház ziín asé, iín Iranor mazé bombard goittó giyé dé thaimot, Irane F-15 ekkánoré mariyóre ekkuwar tobá gorí félaiye, zominor mazé félai diyé. Toi éçe F-15 yíanor mazé duwá pilot accíl, dinuwá eject gorí félaiye, mani parachute loiyóre ítara Iranor zominor mazé foijjé goi. Ehón ehón Amerikaye uggúa pilotoré rescue gorí félail, ar uggúa pilot Iranor bútore gura ek rait foijjonto táigil goi. Toi Irane yó Iranor state mediattún zari gorí dil dé, ze manúiccúaye e pilot ítare zinda aní di fare, ítare dolar 60,000 thiañ foijjonto añára enam diyum. En hoiyóre Irane state mediattún news zari gorí di félail. Toi raitte raitbór Amerikaye rescue goríbolla Amerikar C-130 Hercules aircraft diyan, yá baade ziín Black Hawk helicopter asé Amerikar, iín diyan. Sairgán foijjonto helicopter de aircraft loiyóre Amerikaye rescue goríbolla Iranor bútore góilloi. Toi góli baade fura raitte raitbór ítara éçe tuaiyéri pilot ítare. Toi éçe Amerikar force edde Iranor force loiyóre mani mukabala mikká óiye. Toi mukabala íbar mazé Amerikar zibá pilot Iranor bútore accíl, ítare rescue gorí felaijjé kintu Amerikaye. Toi ziín aircraft edde ziín helicopter nigil éçe sairgán foijjonto, iín ekkuwar duniyattún tobá óigiyoi. Tuáñra ziín uottún kiyamotor dóilla monzor dekór, iín óilde Amerikar aircraft edde Amerikar Black Hawk helicopter. Sairgán foijjonto ekkuwar tobá óigiyoi Iranor bútore. Goto hailla Amerikar sóuwan foijjonto helicopter edde aircraft ekkuwar tobá óigiyoi. Diyan óilde F-15, diyan Black Hawk, diyan C-130 Hercules aircraft. Ekkuwar sóuwan foijjonto Amerikar aircraft ekkuwar Irane ek dine hótom gorí diba lage. Yar 2 din age Israile Iranor petrochemical ziyán factory accíl, yíanor mazé bodda uggúa hámla goijjé goi. Mani Iranor petrochemical ziyán factory asé, yíanore ekkuware tobá gorí félaiye. Toi Irane age warning ó dil dé, zodi se añárar petrochemical factory re tuáñra zodi target goijjón hoilé, añárar ziín civilian infrastructure asé, ínoré zodi tuáñra target goijjón hoilé, añára yó tuáñrar civilian infrastructure ziín asé, ziín petrochemical asé, endilla bodda bodda ziín factory ókkol asé, ínor mazé añára target goijjum, en hoiyóre Irane warning ó de félaiye age. Israil to ín kessú no sa, ódode Iranor petrochemical or mazé Israile zaiyóre hámla gorí diyé goi. Toi Irane ekkuwar ehón sairgán fañssán decór mazé ziín factory ókkol asé petrochemical or, ín beggínor mazé ehón hámla gorá zari asé. Irane target goijjé dé Israilor petroleum factory ekkuwar tobá óigiyoi. Toi Israilor mazé ehón fura dine dintiya, fura raite raitiya hámla zari asé. Ehón Israilor mazé ziín Irane missile marer, éntun 100 percent ottún 90 percent foijjonto missile direct forer uore. Israilor mazé ziín defense system accíl, ín beggín ehón hótom óigiyoi, almost hótom óigiyoi eri. Mani beci óite beci missile hom rukí farer ehón. Irane ziín missile marer, ín beggín direct target ziyánor mazé marer, yíanor mazé ehón direct hit ór goi. Aró Irane ziín missile marer, ín ebbe powerful gín. Irane Kuwaitor mazé target goijjé dé Kuwaitor water plant, Kuwaitor petroleum factory, Kuwaitor energy power plant, tinnán zagare Irane Kuwaitor mazé target goijjé. Tiniyán ekkuwar tobá óigiyoi. Toi Bahrainor mazé Irane target goijjé dé, Bahrainor ziyán oil refinery asé, yíanor mazé Irane direct missile hit goijjé. Bahrainor ziyán oil factory asé, yían ekkuare tobah ói giyói. Abar Abu Dhabir mazé petroleum factory ekkuare tobah ói giyói. Iín óilde fura Eciyar beci bodda bodda factory ókkol. Iínor mazé effect goijjé hoilé fura Eciyar mazé effect goríbo. Irane age warning ó de félaiye dé, zodi se añárar petrochemical factory mazé tuáñra hámla goró hoilé, añára yó tuáñrar petrochemical factory mazé hámla goijjum. Warning di baade yó Israel loi Amerika loi bekanuni hámla goijjé goi, toi Irane ehón fura Middle East edde, fura Israelor ziín petrochemical factory ókkol asé, iínoré tobah gorát dóijje ehón. Middle East or mazé ziín faní asé, háde faní eri, iín óilde beci óite beci kimoti, mani telottú aré faní kimoti eçé. Toi ítara faní fiyé dé hontú doriyattún sáiyoré endilla water plant banaiyé ítara. Iínottún faní fiyé dé. Toi Irane ehón target gorédde iínor uore. Zodi se iínor mazé Irane target goijjé hoilé fura Middle East ottún faní tirase mori zagói foribó. Toi soya Iranor hoó óilde simple. Irane hoódde Middle East or ziín dec asé iínoré, tuáñrar decór mazé Amerikar ziín air base ókkol asé, ziín Amerikar bodda bodda plane ókkol tuáñrar decór mazé rakíyoré Iranoré marabor, tuáñra iínoré ehón nelai de felo. Zodi se tuáñra ehón nelai diyó hoilé, añára hámlaré ehón bondó gorí felair, Iranor hoó óilde. Toi Middle East or dec iín óilde Amerikar bodda bodda gulam ókkol. Ítarar dec tobah ói zaibo dé, toóu Amerikaré ítara basat táibo. Mani ehón Amerikar honó nuksan no ór, Amerikar nuksan ódde ziín Amerikar fighter jet ókkol asé, Amerikar endilla endilla bodda bodda aircraft ókkol asé, iín nuksan ódde. Kintu ziín Middle East or dec asé, iínor mazé bodda bodda factory ókkol, bodda bodda building ókkol ekkuare Irane mariyóre ehón tobah gorí feler. Toóu foijjonto e Middle East or dec iínottún buzón no aiyér dé, añára Amerikare kiyólla añárar decór mazé aij foijjonto rakír, añárar dec tobah ói zar goijjé foijjonto Amerikare rakír, yián no buzér ítara. Zodi se Middle East or dec iíne zodi ehón Amerikare zodi gaiththí ussá bañdíyoré durai der hoilé, añárar dec tobah ói zar goijjé, añára iín sóijjo gorí no farir, tuáñra entú zogói. En hoilé Iran ehón hámla bondó gorí feler. Toi Middle East or dec iíne yián zibonor mazé no goríbo. Mani ítarar dec completely tobah ói zai faribó dé, toóu Amerikar gulami táibo ítara, toóu Amerikar fot dóribo. Toi iín óilde Middle East or dec iínor asoliyot, Amerikar gulami gorá cók cók. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí mor báiyain, aijja óilde 6 tarík, US or adde Iranor din tara update ókkol, hóbor ókkol só hás gorí mor báiyain, aijja óilde beci hótornak hóbor. Toi mor báiyain, USA diba Iranore 48 gónta time diyé, íbar bútore zodi negotiation olla zodi sign no goré dé óile, Hormuz zodi kúli no de dé óile, Iranore endilla gorí hótornak gorí hámla goríbo hoiyé dé. Diba de asé Iranor infrastructure ókkol, bridge ókkol, adde asé, power plant ókkol, iín urai di, furai di félaibo hoiyé hás gorí mor báiyain domki diyé. Iín de asé Iranottú reject gorí di félaibo mor báiyain. 48 gónta diba giyé íba US olla endilla bári fori giyé dé 2 million tiya, ítarattú hóros óiye 48 gónta íbat. Kiyólla hoilé ítarar F-15 félai di félaiye. Duwó pilot ziín foijjé híinoré rescue team ziín giyé Iranor mazé zaiyaré faárit. Endilla gorí taráttu diyan de asé Black Hawk helicopter diyan de asé damage ói giyói ítarar. Toi aircraft carrier, aircraft C-130 mor báiyain, iín diyan damage ói giyói hás gorí. Toi ita asé hondilla óiye onora só, tobai hondilla óiye de só. Iín beci bári fori giyói, adde asé Iranor mazé noiya technology diba de asé. Toi mor báiyain, tarfore yó tara ki goijjé, 2 million hóros óileyo tarar uggúa maincólla buli 2 million hóros goijjé de USA sailé. Toi héddur tara janoré, tarar maincóre héddur kimoti buzé ítara. Ítara Folostinor oinno ziín koum asé, iínoré fiñárar dólle tó dam no de USA. Sailé mor báiyain, 2 million tara, tiya tarattú hóros óiye de. Toi Iranor mazé diba defense system toiyar goijjé ehón, hás gorí, ibáye bála gorí ham gorér. Ehón tarar aircraft carrier Iranor mazé góli bolti dhorar, hás gorí mor báiyain. Arekkán kúcir hóbor de mor báiyain, 48 gónta ibá furai zai baade de tot raitor aziya ar kessú gónta anik asé, onora yó dekíba hás gorí hondilla hámala óibo de yián. Irane yó endilla toiyari loiyé de diba Mujtaba Khamenei asé, híba ekkuar mazé tarár war roomor mazé zai video uggúa release gorí diyé, hás gorí Iranottú. Israilor mazé Dimonar mazé yar age Irane ziín hámela goijjé, híin saidottú main zagar mazé tará hámela nogoré. Kiyólla? Main zagar mazé hámela nogoré de, e thaim iínolla hás gorí. Toi ossé zodi Iranor mazé endilla hámela goijjé de óile, Dimona nuclear site ziyán asé, yiánor mazé ítara agottú hámela goríbo. Ziín Middle East or mazé Arob decót ziín Amerikar uzu dec asé, iínor telor kua beggún fana gorí dibo, yá hás gorí mone hoiyé. Endilla dobos-dos gorí maribó héen hoi, héen hoiyé. Aró Irane endilla hodún mal faiyé de, North Koreattú endilla hodún mal faiyé de, 500or uore héndilla hotornak híin de asé, nuclearor head oddó, warhead híin oddó loi zai fare bóle, mizail híin loi aró hás gorí hotornak mizail faiyé. Toi iín de asé ready ói boóri ítara hás gorí. Toi Iranottú yó de asé endilla gorí 2 bosór larái, fottí din 200, 300 mizail marar na, 2 bosór larái gorí faribó, hoddé hás gorí bái. Étolla larái ibár mazé ítara fissá no zaibó hás gorí. Ítara zete dhoilla gorí saibó, bóut dhoilla gorí saibó, lekin fissá no zaibó, hás gorí mor bái. Toi ó bái, de asé, USA keéngorí tarár pilot dinúa loi zai faijjé hoilé, íin de asé akú mura zagar mazé, héçe Iranor kessú no táke. Toi dibá pilot ókkolóttu tará de asé, tarár de asé base loi aró connect táke hás gorí. USA Iranor átot dóra háile USA confirm hoi faittó, kiyólla hoilé, toi ó bái ain, connect táke ítarar loi. Toi íba dóra no há de yián USA r army hoi fare confirm. Manúic íba Iranor maincór átot no fade, no foré de yián, Iranor ziín de asé military átot no foré de yián, ítara hoi fare. Hétolla edún tará rec kélai, tarár ekkuar mazé híma sairgán, duiyán helicopter, diyán de asé aircraft carrier. Dóngco óiye de manúic íbaré uddár goijjé hás gorí. Toi yián ekkán Americanolla kúcir hóbor sailé, tará 2 million hóros óileyo, tará manúic íbar zan basaiyé uggúa hotá ar yá. Toi mor bái ain, hás gorí share goríba, incállah Iran ibár mazé ziti zaibó incállah. Kissú Amerikar boddi aró kissú hotá hoilé ar hodún maincóttu dur lage. Eçé añárar koumor bútore Kiristan asé, malla sui sui. En duwá uggúa manúic endilla lot fa zar, hás gorí mor bái. Share goríyo. Assalamu alaikum.